Sin a th' ann, a bhalaich. Tha gu dòigheil. Deiseil son seo. Deiseil agus deònach. Am ball a ghluasad a-nis. Thòisich an t-slighe seo nuair a bha sinn ann an sgoil, sgoil Ghàidhlig, agus rinn sinn cuideachd, nuair a dh'fhàs sinn suas, dh'fhàs sinn suas ann an Srath Narann anns a' Ghàidhealtachd. Bha an dithis teaghlach againn gu math, gu math faisg, Gàidhlig am measg an dà teaghlach againn cuideachd, agus mar a thuirt mi às dèidh sin, chaidh sinn tro fhoghlam tro mheadhan na Gàidhlig ri chèile, agus sin far a thàinig ball-coise a-steach gu cùisean cuideachd. Choinnich sinn ann am bun-sgoil Mheadhan air a' phàirc, a' cluich ball-coise anns an sgoil, tron a' mhadainn, tron àm cluich, agus bha sinn a' cluich ball-coise còmhla ri chèile, agus bha Calum 's dòcha ìre nas fheàrr. Ach ma tha sinn onarach, bha mi fhèin an cluicheadair nas fheàrr nuair a bha sinn òg, nach robh? Ò, bha. Dìreach an aon tadhal a bh' agad. Dè an gràs a bh' air, unfulfilled potential. Agus gu math inntinneach ge-tà, air sgàth 's nuair a bha Calum a' cluich fad a bheatha, chan eil cuimhne agam air tadhal sam bith a bha thusa air faighinn riamh, ach tha cuimhne agadsa air an fhear as fheàrr a fhuair thusa riamh. Dìreach an Bha ag iarraidh an sgeulachd a ràdh ma-thà. Druim na Drochaid air falbh. Aye. Faodaidh tu fhèin. Well, sin an rud, 's e cuimhneachain mar sin ann am ball-coise, 's e sin an adhbhar a tha ball-coise, an cumhachd de ball-coise agus dè cho làidir a tha ball-coise. Tha sinne fhathast a' suidhe an seo an-diugh a' bruidhinn mu dheidhinn an tadhal a fhuair Donnie bliadhnaichean air ais, bho leth-ùine a-steach gun tadhal, dìreach mar David Beckham, agus sin an cumhachd a tha aig ball-coise, na cuimhneachain a tha thu a' faighinn agus am buaidh a tha aig ball-coise air daoine. Mar David Beckham, ach beagan nas ràmhaire. Ò, mo chreach! Mar a choimhead air mi fhèin a' feuchainn ri am ball a faighinn a-steach gun tadhal. Tha mi a' smaoineachadh, eadar an dithis againn, chaidh sinn a-steach gu ball-coise ann an dà dhiofar dòigh. Chaidh an dithis againn a-steach gun aon sgioba, an sgioba ionadail againn, Caley Thistle Inbhir Nis. Mi fhèin mar chluicheadair proifeiseanta nuair a bha mi 16, agus Donnie a-steach gun sgioba, an sgioba coimhearsnachd agus an sgioba òigridh aca. Agus bhon àm sin, dh'fhàg sinn foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, agus chan eil, or cha robh àite ann airson ball-coise sa bheatha againn. Agus bha sin an t-slighe againn a-steach gu ball-coise, agus tha mi cinnteach cuideachd toiseach tòiseachaidh de còmhradh a bha againn thairis air na bliadhnaichean agus an adhbhar a tha sinn an seo an-diugh. Yeah, bha e doirbh ge-tà, air sgàth 's nuair a thòisich sinn an dithis againn, bha e dìreach mu dheidhinn ball-coise, agus cha robh an Gàidhlig agus ball-coise ann an dà àite, agus nuair a tha rudeigin cho mòr mar ball-coise agus cho làidir agus cho tarraingeach, tha e doirbh a' cumail dol leis a' Ghàidhlig. So cha robh mise a' bruidhinn Gàidhlig fiù 's nuair a bha mi 15, stad mi airson còrr is, well, nuair a thòisich sinn FC Sonas, sin nuair a thòisich mi a' bruidhinn Gàidhlig a-rithist, agus bha an Gàidhlig agam ropach, agus cha robh, air sgàth 's cha robh na cothroman agam, ach a-nis nuair a tha mi a' bruidhinn agus air na fòn-làimh le Calum, tha e a' faighinn nas fheàrr, tha e fhathast caran ropach aig amannan, ach sin an rud a tha, an adhbhar a tha sinn an seo airson na cothroman sin a thoirt gu balaich, ach chan e dìreach balaich ach nigheanan, fiù 's duine sam bith a tha ag iarraidh Gàidhlig agus ball-coise a chur air dòigh agus cur còmhla. Yeah, dha-rìribh, dha-rìribh. Tha sinn ag iarraidh gum bi sinn a' ceangal, a' fàs agus a' brosnachadh a' Ghàidhlig, agus ma tha sinn airson sin a dhèanamh, tha ball-coise dìreach rud fìor mhath. Adhbhar a tha sinn an seo, 's e, tha mi a' smaoineachadh gur e cothrom a th' ann airson a' Ghàidhlig a chur aig aire a h-uile duine, a' cleachdadh an àrd-ùrlair de cho-fharpais mhòr mar na Euros anns a' Ghearmailt, airson a' brosnachadh a' chànain againn agus a' brosnachadh cultar nan Gàidheal. Agus 's e dìreach cothrom air leth math a bh' ann le Alba a' tilleadh gun cho-fharpais, agus bha sinn ag iarraidh gum bi guth na Gàidhlig mar phàirt de sin, agus tha sinn dìreach a' cleachdadh ball-coise mar inneal airson sin a dhèanamh, agus a' fosgladh suas cothrom ùra airson am buidheann seo agus na cluicheadairean a tha an sàs ann. thu a' gabhail. So, bha Inbhir Nis gu Munich. Dè seo son seo? Dè seo? Sin an adhbhar a ghluais FC Sonas a-steach gun Alba FA, bha sinn airson an ath cheum sin a ghabhail agus a' fosgladh an rud a-mach gu coimhearsnachd nas motha agus na balaich a tha còmhla rinn an-dràsta sa Ghearmailt, tha sinn a' coimhead air adhart gun chothrom seo gu mòr, oir 's e ceum air adhart a th' ann, agus 's e atharrachadh a th' ann, ach 's e rud math a th' ann, oir tha e a' toirt cothroman gu coimhearsnachd agus barrachd daoine faighinn a-steach gu seo, agus tha sinn an dòchas gum bi an cumhachd aig an Alba FA airson a' cuideachadh sgiobaidhean mar FC Sonas, sgiobaidhean ionadail, a' tòiseachadh ann an àiteachan mar Inbhir Nis, Glaschu, na h-Eileanan. Le an Alba FA, tha sinn ag iarraidh gum bi sgiobaidhean mar FC Sonas a' fàs le slighe tro ball-coise nuair a tha, 's urrainn dhut tòiseachadh nuair a tha thu 5 agus a' tighinn a-mach nuair a tha thu 65, agus tha diofar buaidhean air feadh an choimhearsnachd agus diofar aoisean agus ma tha thu nighean no balach, bidh na cothroman sin airson a' fàs tro ball-coise, agus fiù 's an e dìreach mu dheidhinn ball-coise ach na obraichean eile a tha tro ball-coise, a' mheadhan, no rèitire, no rud sam bith, as urrainn sin a chleachdadh Gàidhlig agus ball-coise, agus fiù 's tha Gàidhlig cho cudromach airson seo, airson an cultar againn, ach cuideachd am ball-coise uabhasach fhèin cudromach. Chan eil sinn dìreach airson ball-coise a chur air dòigh airson dìreach ball-coise, ach tha sinn ag iarraidh gum bi daoine air feadh Alba agus feadh an t-saoghail a' dol, well, an rud a tha iad sin a' dèanamh diofraichte agus am buaidh sin air an ceann agus an dòigh obrach agus tha sinn gu math, tha sinn gu math, dè am facal? Misneachail. Misneachail, aye. Gum bi sinn a' dèanamh, agus leis sin, tha e cudromach gum bi sinn a' coimhead air feadh an t-saoghail agus a' tighinn gun Ghearmailt agus a' faicinn ciamar a tha iad a' dèanamh rudan agus ciamar a tha daoine air feadh an t-saoghail ag obair ann am ball-coise agus a' cleachdadh sin airson brosnachadh diofar rudan. Tha sinn anns a' Ghearmailt. Tha e air a bhith slighe gu math fada a' faighinn an seo, bho FC Sonas an seo gu an Alba FA, agus cuideachd a' siubhal bho Alba gu a' Ghearmailt. Tha sinn a' coimhead air adhart gun seachdain a tha tighinn suas gu mòr. 'S e cothrom air leth math a th' ann airson na balaich, airson am buain, agus cuideachd airson a' choimhearsnachd Gàidhlig, gu dèanamh cinnteach gu bheil Gàidhlig agus nan Gàidheal mar phàirt de an àrd-ùrlar aig na Euros. Chan eil àrd-ùrlar nas fheàrr na na Euros, so tha sinn a' coimhead air adhart gu an geama againn fhèin an aghaidh an sgioba 1860 Munich, agus tha sinn a' coimhead air adhart gu an geama an aghaidh an Ghearmailt air Dihaoine. Agus bha e slighe gu math fada. Bha Calum a' cadal airson mhòr-chuid den t-slighe sin ge-tà, so sin ceart gu leòr airson Fionn. Tha sinn an seo a-nis ann am Munich fhèin, agus thòisich sinn a' siubhal aig 7 uairean sa mhadainn an-diugh. Tha e a-nis faisg air meadhan-oidhche, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil seo dìreach a' sealltainn an astar a thèid sinn airson a dhèanamh cinnteach gu bheil a' Ghàidhlig agus cultar nan Gàidheal aig cridhe na Euros.